enough is enough. You know, they have done enough of victimization. All these ladies, all these people who are gathered here today, they have given time and again reminders to the CCP, to the government. They have discussed and endless discussions have taken place, but only discussions have taken place over the months and no action has been taken. So now we are proceeding with the strike, and today we are commencing with it. आमचो जो स्ट्राइक जो असलो, आम्ही 21 दिवसाची नोटीस दिल्ली स्ट्राइक करतले म्हणून, आणि इन द मीन वायल ही 21 दिवसाची नोटीस सोंपपाक 2-3 दीस आसतना CCP ऑथॉरिटीज जी आसा, खास करून मेयर जे आसा, माननीय मेयर तेंच्यानी आमकां आपोवन हाडलेले, आणि त्याच्यानंतर 3-4 जे आसा राउंड्स ऑफ टॉक्स जे आसा पळय, बोर्डीचे जे आसा ते जाल्लेले आसा सोपस्कार. पण ही जी आसा फक्त एंडलेस टॉक्स आर गोईंग ऑन. आणि हो जो पैसो जो आसा पळय तो हो आमचो कमिशनर रॉड्रिक्स जो आसा पळय हे सगळे ते आडयता. आणि हे पैसे अडवच्यासाठी तो म्हणटा आपल्याक लेखी जाय, पैसे अडवच्याचे लेखी जाय. पण हांगासर मोठ्या प्रमाणात भ्रष्टाचार चलता, मोठ्या प्रमाणात हांगासर मोडतोड चलता. पणजेकार तुम्ही सगळेजण घाण करतात. हांगासर जे आसा CCP आसा पळय ते घाण करतात, कामगार घाण करतात, काडटात ते कामगार घाण करतात. आणि त्यांच्या प्रश्नाकडे, त्यांच्या मूलभूत प्रश्नाकडे, देअर इश्यूज, their problems, these demands relating to food, clothing and shelter is not being taken well care of. As a result, there is a direct human rights violation of this government, and this is being done by the CCP authorities, including the government and concerned authorities. All authorities are sleeping over the matter. They have become very inhuman. Against this background, against these circumstances, we have decided, against the background of a 21 days notice and the leverage of certain additional time it was given, enough is enough. They are sleeping over the matter. So from today onward, as persons of Sana, we are commencing, we are beginning with our strike, and for the first day we are going on a protest. हे जे कितें चल्ला पळय त्याचो आमी निषेध म्हणून करता, आणि काळ्यो फित्यो तकलेक बांदून सगळे कामगार जे आसा पळय ते हांगासर जो आसा न्ही तो हांगासर स्ट्रायक सुरू करतात. गार्बेज कलेक्शन आमचे आयजच दिसासाठी आसतले, पण फाल्यांच्यान जे आसा न्ही गार्बेजचे कितें जातले, गार्बेज आमी काडटले काय ना ते सडनली सरप्रायझिंगली आसा न्ही त्याचे आमी हांगासर एक शॉक दितले आमी.